e tu mi sei A-G-S-E anche tu alla spesa piace di più come accerti? e ci fuggito di travidanza permanente? no potete fare anche con la sfumatura alta tanto tanto chi è dentro chi è fuori e fuori mister tamburino teniamoci a cuore iam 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 funiculi funiculà e senza roba non si accestà margellina margellina tu stai chiedendo la vina e le cozze che taralla come si bella ma no chi ci balla Santa Lucia tu tieni solo in pochi mare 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 marijuana